Mõisasse suubuv kilomeetri pikkune puiestee lõpeb pargi äärel suure varaklassitsistlikes vormides väravaga. Viimane on üks omapärasemaid Eestis ning võetud muinsuskaitse alla. 18. sajandi mõisaarhitektuurile suhteliselt erandlikuna saabub sissesõidutee mitte peahoone keskteljele, vaid möödub esifassaadist. Esimesed teated Nurme mõisa rajamisest pärinevad aastast 1602. Praegu varemetes seisev varaklassitsistlik mõisahoone ehitati 18. sajandi lõpus ning selle väliskuju oli lihtne. Silmapaistvaimaks elemendiks oli nii sise kui ka väliskujunduse erakordselt rikas stukkdekoor. Kõrvalhoonete paigutus ja arhitektuur ning ümbritsev pargikujundus toetasid pea, moodustades ühtse ansamblilise terviku. Peahoone piirnes kahelt küljelt regulaarse pargiga. Hoone ees asuvale nelinurksele väljakule jäid pügatud muruparterid ja looklevad teed. Hoone taga asus terassidena langev maapind. Nurme mõisa peahoone sai tugevasti kannatada 1980. aasta tulekahjus. Viimase 30 aastaga on ka siis alles jäänud vähene väärtuslik hävinud.